Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuj uas npaj tau ib lub me sij hawm no coj los qhia txog uas ib qho no kev txiav video nyob rau hauv YouTube yom. Ho kwv yees hais tias yog uas no ib yam li uas yus zaj video na yom, nej twb muab tso rau hauv YouTube lawm, tab sis nws tshuav qee qhov uas ib tias uas tsis zoo uas los yog hais tias koj mus ua tau li li khas xij los rau hauv lawm yom, YouTube lawv foob kom koj uas mus hloov pauv no na. Ces tam sim no koj yuav muab koj daim video ntawd coj los uas lwv pov tseg yom, koj yuav muab lwv ces cov uas xuab moos yuav nqis na nyob rau 2020 no. Yog koj muab koj zaj video ntawd lwv lawm ces uas nws yuav muaj npa nham rau yus cov xuab moos yom. Cov uas twb nto los mas kuj tsis muaj uas teeb meem pes tsawg tab sis nyob veb cov uas no nto ntau lawm na, cov no kuv yuav tsis tham yom, tab sis mas yuav hais txog tias yog tias uas koj tus YouTube no nws tseem tsis tau nto qab maim li uas lawv hais uas 1000 leej uas caum yus thiab uas muaj 4000 uas xuab moos ntawd yom. Ces yog tias koj uas muaj npa nham li no lawm no ces koj tsis mus kho no ces tom qab no lawv yuav tsis kuam xom, tsis phaj rau yus na, rau qhov tias yus thwj li khas xij yom. Yog tias lawv muaj li khas xij lawm koj mus uas tsis paub koj mus tso laib rau hauv lawm no mas uas lawv YouTube lawv kuam tau ces koj uas tus YouTube yuav muaj teeb meem thiab no na, ces nws yuav tsis phaj no na. Ces hnub no kuv yuav los qhia nej uas txiav txog uas lub program no hais tias nws siv mus li cas yom. Ua ntej tshaj plaws nej uas ntaus nej tus email YouTube yom, los yog tus Gmail no, nej ntaus coj los log in rau qhov no na, nej tus channel na. Ces uas nej nkag li uas nej nkag mus tom uas yus tshooj xwb yom, ib yam nkaus. Ces nej uas los tiv rau ib yam li no na. Ces ntawm no nej mus rau uas YouTube Studio na, YouTube Studio yom. Ho nej mus tshooj khoom khun los mus tau ib yam nkaus. Ho mus txoj kev yooj yim ces mus kiag qhov no los tau, YouTube Studio. Thaum nej nkag kiag mus li no lawm no ces uas nws yuav tawm li qhov no na, ua siab ntev uas xab nyav muaj ntsis qeeb tsawv. Thaum zoo li no lawm yom, ces uas piv txwv tias koj cov video yog uas nyob rau hauv no, koj uas mus nkag rau hauv no yom. Thaum koj nkag lawm no ces uas yus cov video ntau ntau li no na, video ntau ntau tas zog li no ces uas koj xav paub tias uas no zaj twg uas nws muaj li khas xij yom. Nws muaj li khas xij no mas uas nws nyob rau qhov no na, uas nyob rau thej uas no, nws muaj qhov cam kas na yom. Nej cov video mas nej yuav tsum tau mus saib na, cov uas tsis tau nkag siab zoo ces nej mus saib rau qhov no. Yog tias koj uas mus muab tau li khas xij na yom, ces uas nws yeej foob kiag qhov no na, qhov muaj qhov cam kas li ntawm no. Li uas kuv mam li tso koj saib rau qhov no na yom. No na, qhov cam kas na yom, qhov cam kas no yog rau qhov no na, qhov no yog uas zaj video yom. Ces zaj video nws puas muaj li cas no na, ib yam li zaj video no qhov cam kas na yom, qhov no uas nws uas puas muaj li cas no na. Yog tias tsis muaj yom, piv txwv tias kuv daim video no uas nws tsis muaj no xav ces uas nws yuav tawm qhov uas ua ntawv Thaib ces nws yuav tawm tias ไม่มี no na. Ces uas peb uas saib kom tag li no txhua txhua daim video, yog tias koj swb tag koj cov video yeej tsis muaj lawm no ces lwm hnub koj uas nto raws li YouTube hais 1000 leej caum yus thiab uas 4000 xuab moos ntawd lawv yuav uas kom yus mus rau uas tus uas AdSense thiab uas rau chaw nyob los thiab lawv yuav kuam xom tus YouTube seb uas puas ua raws li uas YouTube txoj cai no na. Mas nyob rau 2020 no ces lawv muab uas twb muab pauv los ntev lawm yom. YouTube xam mas muab uas ib lub program nyob rau hauv no uas yog uas lub YouTube lawv ua los mus rau yus kho yus cov video. Ib yam li uas kuv daim uas dab neeg yom, kuv yuav txiav ib daim dab neeg piv txwv rau nej saib na. Yog tias ib yam kuv daim dab neeg no piv txwv tias yog daim thawj thawj daim no thiab yom, daim no uas kuv yuav toob kas kho yom, nws muaj uas li khas xij los yog tias ua tshuav ib yam twg kuv ua tsis tau zoo nkauj no na. Ib yam li no na uas kuv uas xav muab kuv daim uas video no yom, daim no kuv yuav yog uas coj mus kho los yog tias muaj tej qhov tsis zoo nkauj es kuv yuav muab txiav no na, ces kuv yuav muab piv txwv rau nej sawv daws tau uas kawm paub qhov no. Tej zaum kuj tseem tshuav qee leej uas nej xav kho nej daim video tab sis mas nej tsis pom qab kho no rau qhov nej twb muab upload tas rau hauv no lawm no na, ces nws yuav kho tsis laib. Tab sis YouTube muaj ib lub program los rau yus kho lawm, ces uas nej mus kho nej daim video. Piv txwv tias uas kuv yuav muab kuv daim video no coj mus uas kho yom, Tej zaum uas nws muaj tej qho uas tsis zoo saib uas los yog tias yus ua tau uas tsis zoo nkauj nyob rau hauv no, los yog yus xav txiav ib qho tawm kom tseg mus es tseg qhov nyob no na. Es koj muab upload tas no lawm no ces koj tsis, yus yuav muab keb qhais ces nws keb nyuab nyuab lawm, tab sis YouTube muab uas ib lub program rau peb coj los keb rau hauv no, yus coj los txiav tau rau no na. Mas kuj tshuav coob leej ntau tus uas nej tsis tau paub, tab sis mas tej zaum kuj muaj cov paub lawm thiab. Mas nyob rau 2020 no lawv twb qhib rau txiav rau hauv no tau lawm thiab yom. Mas lawv twb qhib los ntev lawm na, tab sis mas uas tej zaum uas tshuav ib co tsis tau paub thiab ces kuv qhia li ntawd rau sawv daws tau kawm. Uas thaum nej video, daim video nej uas muaj qhov pib phaj li cas los yog tias uas tsis tshua zoo nkauj na, los yog tias daig li cas uas nej tsis nyiam lawm, nej xav lwm qhov ntawd pov tseg no ces uas nej nkag rau qhov no na. Nkag rau ntawm tus uas npiv no na, tus no nws sau tias lais lab iaj na yom, koj uas nyem ib zaug rau qhov no no ces uas nws yuav tawm rau qhov no. Mas nab no ces yog nab uas yus keb qhais no na, nab uas no. Tus yeej tias uas koj xav uas hloov koj uas zaj npe uas video yom, uas koj hais piv txwv tias kuv uas zaj dab neeg yom, zaj dab neeg no kuv yuav xav muab nws kho ces koj qhov no tas ces koj uas los mus npas nthwv qhov no xwb yom. Qhov uas yuav los txiav uas daim video no tawm ib qho pov tseg uas ib yam pas tas kuv tham ntawd ces uas nyob rau qhov no na, nyob rau qhov no, nws muaj sau uas xav thaib nws sau tias uas tas toj video yom, nej uas nkag rau qhov no. Koj nkag mus rau qhov no no ces uas nws yuav tawm los mus rau qhov yus txiav na, nws yuav tawm rau lub program txiav na yom. Zoo li qhov no na. Nws zoo li no no ces uas no nab tas no ces nab uas yus yuav txiav yus yuav kho ntag. Tab sis mas phum xiam ntawm lub program no ces uas koj yuav lwm yam, tus yeej tias uas kuv xav txiav daim duab no tawm kiag pov tseg, kuv tso daim tshiab rau no ces uas nws yuav txiav tsis laib na. Koj lawv txiav ib ntu no yom, yog koj txiav daim duab no ces uas koj lub suab lus hauv no nws yuav tu ib ntu lawm thiab no na. Ib yam yus uas npej nws tsis laib no ces uas nws nyob rau qhov no. Ces qhov no ces qhov uas yus tsis nyiam ntu twg ces koj txiav xwb no. Ces qhov no yog uas nab, qhov no mas yog uas koj zoom no yom, no ua kom nws uas pom loj loj, zoom mus kom yus pom tseeb tseeb ntawm cov uas suab lus no seb uas nws ntev li cas. Qhov no yog kuj yog uas qhov koj txo rov qab los. Ho daim video yog cov me me ces koj xav kom cov loj los koj tsis rau qhov no, koj uas rub li no xwb ne. Koj rub li no ces uas nws cov loj loj lawm. Koj xav kom nws rov qab me me ces koj rub nce rov qab saum xwb. Tab sis mas uas cov uas kheej mus txiav no ces uas nws txiav yooj yooj yim xwb no, cov no nws yuav tsis zoo uas nyuaj npaum li uas yus txiav rau hauv uas muaj program txiav yom. Qhov no yog YouTube ua los ua npaj tias basic rau yus txiav yus kho phwb tham rau no, phwb twm li ntawd xwb na. Ces thaum koj los txiav no, piv txwv tias koj yuav tso uas koj zaj uas nkauj los yog koj zaj uas dab neeg uas los yog koj zaj movie es nws yuav khiav txog ntu twg uas thiab tias koj uas tsis nyiam ntu no kuv xav txiav pov tseg no na, ces uas koj txiav li uas kuv txiav no na. Koj uas tso mloog yom, koj tso ua ntej, koj tso uas koj zaj video no ua ntej na, koj play nws ua ntej na, koj tso li no no. Ho kuv zaj video no ces kuv tso rau qhov no ces uas no kuv rau uas xaim mloog lawm pob ntseg lawm ces uas tej zaum koj yuav tsis hnov, tab sis mas kuv qhia li no rau koj xwb. Ces uas thaum koj txog li ntu no na yom, piv txwv tias kuv muab rub kom loj zog tso. Ib yam li ntu no na uas kuv xav txiav kiag ntawm uas qhov 1 nas this no yom. Txoj kab no yog txoj yus tso na, ces uas 1 nas this qhov no mus txog ntu 1 nas this no mus txog uas 2 nas this no xav yom. Ntu no, txij ntu no yog kuv tsis xav yuav los kuv xav muab uas nws lwm pov tseg no na, es uas kom nws hais tom no tuaj mus txog qhov no xwb ces uas nws txuas qhov tom hauv ntej tom no mus lawm xwb es txhob uas hais ntu no no na. Ces los yog ntu no tsis zoo nkauj ces kom nws txhob tawm lawm no ces koj txiav qhov no na, koj uas mus rau ntawm qhov tav no yom. Qhov no yog txiav, koj nyem ib lwm qhov no no ces uas nws yuav txiav na. Ces nws yuav txiav li no ces nws yuav swb los li no yom. Nws swb li no tab sis mas yog uas ntu no ces qhov no ces yog koj swb tus xiav xiav no los li no na. Swb los li kuv swb no qhov no no ces thaum koj mus kod npas thwv no yom, qhov no na, yog koj mus kod npas thwv qhov no lawm no ces uas nws yuav ntu tom no ces nws yuav muab txiav pov tseg lawm, nws yuav txij ntu hauv lub voos xiav xiav no xwb. Tab sis mas koj yuav txiav li qhov tau kuv hais no ces koj uas no swb nws yuav tawm tag no no ces koj mam li swb koj tus vib nas this no los mus seb uas koj yuav txiav li cas no na. Koj koj swb qhov no ces koj ntsia tus vib nas this qhov no, tus no yog tus koj yuav paub tias ntu twg ntu twg yog ntu uas koj yuav xav txiav yom. Ces piv txwv tias kuv yuav txiav 1 nas this kiag mus, yam li no, kuv txiav 1 nas this 6 vib nas this yom. Txiav ntu no mus txog uas 2 nas this no ces koj mus nyem lub no na. Koj mus nyem lub uas nws sau tias nyeem no, lub no yog koj nias no, koj nias ib lwm qhov no no ces uas thaum uas koj nyem qhov no no koj nyem tas ces tus uas no nws yog tus uas tas vib nas this tso no nws xiav xiav lawm na. Nws xiav xiav li no no ces uas nws yog tus uas yus nyeem no yom, yus yuav txiav ntu twg mus txog ntu twg no ces uas koj tus no nws ntsuab ntsuab li no lawm, xiav xiav li no lawm ces uas koj xav tias koj yuav txiav rau 2 nas this yom, ces koj maj mam swb li no, swb no ces koj twb ntsia saum tus saum no, qhov no nws twb tawm ua tus nas this na yom, hais tias 2 nas this pas li cas no na. Ces kuv yuav txiav mus txog 2 nas this, 2 nas this pem rau li no na, ces koj maj mam swb tom no yom, koj maj mam swb qhov no los mus no, swb li no na, swb li no, ces uas koj mam li los txav qhov no seb puas haum no na. Ces uas yog koj txiav ze ze tsawv no ces koj yuav kom haum mas koj yuav tau mus rub tus no yom, rub tus no na, rub tus no kom loj loj no na, koj thiaj pom cov suab lus hais hauv no, koj thiaj paub tias yog ntu twg ntu twg uas koj thiaj txiav tau ncaj rau qhov ntawd. Tab sis qhov no kuv qhia rau peb sawv daws kawm xwb ces uas kuv tsuas qhia me ntsis li no xwb. Ces uas koj rub los li no, piv txwv tias koj rub los txog qhov no ces uas ok, uas nws ncaj lawm lauj, nws yog qhov yus xav txiav pov tseg lawm yom. Ces koj yuav tsum los preview qhov no na, koj yuav tsum los nyem rau qhov no. Koj tib nyem li no ces uas koj tso ntu no nws yuav txiav ntu plooj plooj uas dub dub tsawv no pov tseg lawm no, ntu no ces nws txiav pov tseg lawm. Ces nws yog koj tso koj zaj nkauj ces nws yuav los hais, piv txwv tias koj tso tom no los mus no ces nws los txog qhov no na. Ces koj ntsia kuv tus nws khiav khiav hauv no, tus no nws khiav khiav los mus li no ces nws los txog ntu uas ntawm no ces uas nws txog qhov no ces nws dhia kiag mus toj rau tom no lawm no, nws txhais kiag los mus hais tom no mus ntxiv lawm xwb, ntu no nws tsis khiav lawm no. Ces thaum koj mus txiav tau li no tas lawm ces uas no koj mam li uas los cia li los npas thwm qhov no na yom. Koj npas thwm qhov no ces koj tawm laib na, YouTube lawv mam li txiav rau koj, lawv mam li save rau koj no na. Ces koj txiav li ntawd xwb. Tab sis yog thaum koj txiav tas li no lawm es koj xav uas hais tias ua kuv txiav yuam kev lawm zoo nkaus dhau me ntsis lawm no ces koj xav rov qab los kho na yom, rov qab los kho ces koj yuav tsum los rov qab mus nyem qhov no dua, qhov no nws tias keb qhais tas tas no yom. Ces koj rov qab los uas tib nias li no no ces uas nws rov qab tawm li puas tas. Ces koj rov qab los mus swb cov no na, rov qab los mus swb tias ua li ho yus yuav tso li cas thiaj haum no ces yus tso li no haum lawm no ces thaum ntawd koj rov qab los ua preview no. Ces ua li no xwb ces uas koj twb txiav tau lawm ces koj cia li uas muab nws npas thwm xwb na yom. Ho yog tias koj saib tas no yog tias uas yus tsis nyiam lauj no ces koj yuav lwm tseg lauj no ces koj keb qhais dua yom, ces uas koj los nyem qhov no. Piv txwv tias kuv tsis ua na, tsam no kuv qhia rau nej xwb ces ua ib yam tias kuv qhia sawv daws siv xwb, kuv twb kho haum haum na yom, ces kuv tsis xav kho lawm ces uas yog kuv kho laib no ces kuv uas cia li pais npas thwm no ces uas nws yuav deb rov qab los tawm plaws los no ces YouTube cia hais tias uas koj uas tos lawv pab muaj nphum ib chim uas lawv save laib rau koj rau uas koj mam mus saib ces nws tsis muaj lawm no na. Tab sis qhov no ces uas kuv qhia rau peb sawv daws txiav li no xwb. Ces yog tias uas koj txiav tau no tab sis mas kuv ho tsis xav txiav lawm, kuv yuav muab lwm tseg, kuv yuav tawm qhov no mus no ces uas koj tsum los rau qhov no, qhov no nyem kab uas yuav lab qhov mus no yom, qhov uas koj muab ntxuav tawm los tag nrho no, kom uas nws txhob muaj lawm no na. Nws twb tsis muaj qhov uas koj xub txiav ntawd lawm no na. Ces thaum koj txiav tau no ces uas yog koj kho lawm no ces koj nyem lub no xwb ces nws laib lawm, nws yuav npas thwm rau koj lawm, ces koj tawm laib koj daim video lawm no na. Ho muaj ib qho ntxiv kuv yuav qhia ces yog uas ib yam li tias koj muaj lub suab koj xav uas no kho na yom, los yog tias lub suab no yog lawv li lawm es nws muaj li khaj xij lawm, koj qhov cam kav ntawd nws raug foob hais tias koj muab lawv li los ua koj niag tug lawm no ces lawv kom koj mus hloov no ces koj mus no na. Kab no yog lub suab yom, koj nyem tus no na, koj nyem li no no ces nws yuav muaj uas tus maim npuaj thiab nws xiam na yom, nws muaj tus lub xas nce no ces koj uas mus qhov no na, koj nyem kiag qhov no, ces nws yuav tawm hnab thib ob li no lawm. Thaum los li no ces koj yuav pom koj daim video li no, koj pom koj daim video no lawm ces uas Los li no ces koj yuav mus tso lub suab piv txwv tias nyob rau lub suab thaum qhib kiag li no tuaj mus txog thaj tsam li 1 nas this no yom, nws yog lawv li lawm es koj mus muab, koj tsis paub es koj muab rub tau los tso rau koj zaj no es nws muaj li kha xij lawm, lawv foob li ntawd tuaj na yom. YouTube tias koj muaj li ntawd ces uas yus muab luag ntiag tug los ua yus tug lawm ces lawv yuav tsis kuab xoj phaj rau yus thiab na. Yuav muaj npa nhas rau koj daim video no tsis xav maj xaab tau lawv daib. Ces koj uas muab li ntawd lawm ces koj xav mus lawv kom koj mus hloov yom, mas cov hauv qab no yog cov uas suab na. Cov no yog cov suab uas YouTube lawv muab rau yus siv yom. Koj xav maj luaj tau cov no coj mus siv rau koj tus YouTube nws tsis muaj teeb meem li. Cov no yog uas YouTube lawv muab rau koj coj mus pab koj rau yus cov uas suab nkauj uas, los yog rau yus cov dab neeg los yog uas rau yus cov uas video ne yom, kom uas nws muaj nab nais li ntawd kom zoo mloog thaum koj pib qhib koj zaj video ntawd. Ces koj mam mus nrhiav na, qhov no mas uas nws lub npe yom, nws zaj ntawm no nws npe uas nws yuav hais txog li cas cov no na. Ces uas tus uas vis lais tias zaj nkauj no nws ho, zaj suab no nws ho ntev npaum li cas yom. Ces pas tas kuv yuav 1 nas this no xav yom, piv txwv tias kuv uas muab tau lawv 1 nas this los ua rau kuv li lawm, lawv kom kuv kho no ces koj mus nrhiav kom uas txog tej zaj nkauj yom, koj mus tso li no. Koj mus tso no ces koj nyiam, piv txwv tias koj tso kiag no, xaiv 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 mus no, koj nyiam zaj twg lawm no ces no koj download li no xwb na, yog koj nyiam zaj no lawm no ces koj uas phwj no yom, phwj pas nyas video no ces uas nws yuav los rau saum no lawm no na. Nyob rau ntu no, ntu no ces yog ntu uas koj lub suab hauv ntawd. Ntu no ces nws muaj txog 2 nas this xwb ces uas koj yuav txav tsis laib na, nws txij 2 nas this xwb no na. Tab sis mas koj ntev dhau koj muab txo mas txo laib no, txo li no ces laib. Ces thaum koj kho tau haum tias tshooj kiag lub suab uas koj muab lawv li ntawd lawm lauj, haum lawm no ces uas thaum koj kho tau haum li no ces koj los npas thwm no yom, npas thwm kas piaj pees no na, qhov no yog yus hloov pauv no na. Ces uas kab no mas yog kab hais tias koj yog tias koj swb los li no yom, koj swb qhov no los tom no ces koj lub suab thaum uas koj tso thawj zaug uas ntawm koj zaj video ntawd lub suab ntawd nrov xwb, lub koj rub no mus tsis nrov no na. Ho yog koj tso mus rau lub nrab qhov no no ces lub suab koj nyuam qhuav mus pauv pas tas koj luaj no los mus rau thiab lub suab koj xub tso ntawd nrov sib npaug zog, ces nws nrov ua rau mloog tsis tshua khav pes tsawg lawm na. Ho yog koj muab swb mus dhau plaws tom no lawm no ces lub suab thaum koj mus rub hauv no los mus lub suab no nrov lawm xwb, lub suab xub thawj uas koj tso ntawd tsis nrov lawm no na. Ces nws dhau lub suab no mam rov qab nrov koj zaj video mus no na. Ces uas thaum koj kho tau haum no lawm no ces koj los mus ntawm qhov no yom, koj nyem qhov no xwb ces uas nws yuav kiv, thaum koj nyem kiag li no ces nws yuav rov qab kiv mus poob rau tom uas tom nab tom no. Qhov no yog kuv qhia xwb kuv tsis npas thwm na yom, kuv tsis toob kas kho tab sis mas kuv qhia rau peb sawv daws tau kawm kho xwb, ces kuv tsis kho no na. Ces thaum koj kho tau nkaus lawm mas nws tsis nyob rau nab no lawm na, nws tawm los mus nyob rau uas sab tom uas cov video ntau ntau no na, nws yuav kiv rov qab los mus poob rau ntawm koj cov uas video li no yom, nws yuav rov qab kiv tod kiag los mus rau qhov no lawm no na. Ces koj xav maj mus kho tau lwm zaj ntxiv tab sis mas thaum koj mus kho no ces uas nws yuav kom koj tos kom lawv uas khaws koj uas zaj koj kho tshiab ntawd tiav tso koj mam rov qab mus kho tshiab no. Ces piv txwv tias thaum koj kho tau li ntawd koj xav mus kho dua no ces koj rov qab mus li no no xwb mas rov qab mus li qub ces rov qab mus rau ntawm lub program tab toj no. Koj mus txog qhov no ces uas koj rov qab mus kho li qub no na. Ces lub program no mas nws txiav laib me ntsis li no xwb, nws kuj tsis ua txhua yam rau yus kho kom tas. Nws ua kom ua daim duab plooj plooj yom, piv txwv tias koj muab tau tus no ib tug ntsej muag tshiab tshiab tab sis mas tsis zoo nkauj los yog koj tsis xav pub lawv pom tus ntawd no ces koj mus ntawm qhov no no na. Koj mus qhov no ces koj ua mam li mus pab daim duab no na. Nws twb ua qhia rau qhov no yom, nws qhia rau qhov no uas tias koj ua daim duab plooj plooj yom, yus kam no ees no na. Yog saum no no koj nyem qhov no no ces daim duab no plooj plooj lawm no, ces uas koj mam li mus keb qhov no no na. Koj mus keb qhov no ces nws yuav muaj qhov chaw hloov rau koj no na. Nws yuav qhia txog uas cov duab no uas yog koj muab nws swb ces nws plooj plooj lawm no. Tab sis cov duab no mas, qhov no mas koj mus kho nyuaj tsawv qhov no. Rau qhov tias koj mus kho no koj laib mus swb cov hauv no, koj laib mus swb cov no na. Cov no koj laib mus xaiv na yom, nws sau tias lwaj ua thu toob kas no ces koj yuav mus xaiv ntu twg no na. Yog tias ntu no yog ntu kuv tsis xav pub kom pom kawg khais ces kuv muab swb li no. Swb li no, ces nws muaj plooj plooj li no na. Ces koj mam li swb qhov no uas hais tias seb nws yuav plooj li npaum li cas thiab uas nws nyob rau ntu twg, ntu twg mam li plooj no na. Ces uas qhov no mas tej zaum yuav tsum, yus tsis tshua tau kho rau qhov tias twb tso daim duab zoo zoo lawm ces yus tsis laib kho pes tsawg lawm. Ces qhov no xyov kuv lam qhia ua xub qhaus li no xwb xyov sawv daws tau siv thiab, tab sis yog tias kho duab plooj ces mam kho li no no na. Ces qhov no kuv tsis kho ces kuv muab nyuam lawj lawm thiab no na. Ces sawv daws yog tias nej muaj uas ib daim video twg nej xav toob kas kho ces mus raws li qhov kuv qhia ntawm no xwb ces nej mus kho tau nej daim uas nkauj los yog daim video tshiab lawm. Qhov no mas qhov phwj tias yus tsis tau muab yus daim video no tshem tawm los yog muab lwm tawm kom yus rov qab uas tau mus upload tshiab na yom, tau koj mus upload los yog rov qab mus rub los dua tshiab rau no na. Ces koj tsis xav lwm nws pov tseg lawm ces koj uas mus kho li ntawd xwb no na. Ces nej mus kho ces nej mus raws li qhov kuv hais ntawd xwb ces laib lawm. Qhov no kho yuav yooj yim xwb na. Kuv mam li uas rov qab qhia rau uas ib daim video tom qab ua ntej thaum nej tus uas nej txhooj YouTube phaj lawm yom, tus no mas nyuam qhuav phaj xwb na. Tab sis mas uas kuv twb muaj npa has rau qhov no yom, qhab tos no kuv tseem coj los qhia rau peb sawv daws. Nej mus keb rau uas qhab tos hais tias nej rau tus Google AdSense ne nws tawm li qhov no na. Qhov no kuv mam li qhia tuaj peb sawv daws keb ua ke nyob rau daim video tom qab no. Es daim uas kuv qhia nej los kho cov video no xwb ces kuv muab coj los xaus li no xwb es peb mam uas sib coj mus saib rau lwm daim video tom ntej no seb uas ho yuav muab qhia li cas rau peb kawm paub nyob rau hauv uas YouTube no thiab kom uas yus mus raws rau lawv txoj cai nyob rau hauv no.